Sila so election nung si patay dun mo. Laso nam te putak. Nilidat. Nili epil ano mate nili laso election agenda long. Minaan lam te nilidat. Ketok pondo. Lasi radak nili mo na to pangdak po. Tara soprang. Nili ke contest dun ng kokalam te kilahelo. Ini karbi anglong along lang dablo pade isi kisung nai siapor. Ini rata ta apan solang do rata pan towar ke Japon inut mesen asona leadership political leadership pipi bang bedalo. Ase ini klaso kisung apor hut sonsuria ke itu makisung do. Itum border pen cenglok border ta pini raikom te ke dalo. Pini itu malong le felang tame. Pini bari big company along. Adani Ambani pencenglok. Ason solar project pencenglok. Lahai siya. Hajar la pen lak hapre. Ili tu malong le tapi ni kedam po na so ason se dolo. La pencenglok ili tu ang long arlok. Lang roy lang ding along tabe. We are rich in minerals. Itum dak ador sodak long le arlo ta minerals do. Light up ini bang kepon jise angring dolo. Lapen nilitum long standing demand autonomous state. Autonomous state tu sitamet pinidak te damlong bangke genuine and serious movement pini claim bang we. Lasos genuine and serious movement claim bang we plonte laso isu ke lage hanging po. Naok ta dam de dat po elong adim sila ke doer po stuck po. Lasim lata how to strengthen autonomous state movement. Autonomous state movement ay tumko solo tum manake tumke pangtang nang po. Charjak po nang po. Who will lead the autonomous state movement genuinely and seriously. Kumalo claim po. Mass movement la sona be pulote lake la so isuke chunonelo. Pencenglok pini abangke itum political authority. Political la soja kong tapi ni tum ke viridar lo. Ini itu menang tipon lo. Karbe anglong future la so ke decide ya par. Karbe anglong koson ma ke pamanji. Recho ke te pencenglok. MP MLA pencenglok. Everything all political matter. Pini bangke itum decision enune. Decision taken by the others people, the non-mane kopiluma, the Hindi-speaking people, how la antana tum sipini ka outsider party tu, they are not belong to the Karbi Anglong people, they are outsider. Ini BJP ke da Karbi Anglong party kali, like Karbi tum le ceparing te kali lake, ceparang te habi rupiah so. Ini Congress ay tela sorang ta. Lasila tum high command thing masal pala say teli tum political authority ke dak kar benglong na party nangi regional genuine nangi ase movement party tum si laso kene kar benglong etum soja kong de do nai lasi putar tum political authority kar benglong tum putar chewan tu ne etum chepari deng nai lasi re-establishment of garbage political itu authority Karbi people itu political authority putar chewan tu nang la Lase outsider party fan mangke itu melau le dan nahi national party fan mangke lase lai kado edo lase pini ke kinang sot ke Karbi Anglong ke itu kache song dame pini ingsamri song dolo lase Karbi tu me sat ke dalo political economic campaign socially tu me sat te lase tu sat Karbi mane nationality putot Karbi nationality tu reassertion putot itum jakong itum putot cepang tang tu nai purot eparan cepang tang masih jakong itum cewan tu nai rasa Karbi nationality asal polo hey aman longri aman pini cewan aku sita me pini will bel racket will take dalit lasi pini nili laso crisis among da laso crucial report ame pini nili pilo tin cepat happen Pini LinkedIn cepat happen.
with strong guts nili la election long si party dun lo pini lang na itum dispur long dun nai pol assembly long iri nai po non candidate lang no hai how they kwan lo tum dia they are fit how they are capable how they are efficient lang nang hai megang shot dorma and chora nang ne he should be a fighter he should be a strong voice who can raise our issues in the Assam Assembly. If they have that capability, that efficiency, nili thekdam long le hai. That's why we need strong fighter. Amke pula jujar we jon lagibo. Lasi nili chipinda lam le hai. Lai kado we lam mat happen si. Je hadak sitame hempre lam jenglo. Karbi ang long la so ka chong sip. Long le phelang la tu pini ke jor ka pori han. Ado ya hoy cerai kom je fan nili adak boldly nili panang adak jong sinang toidun bate nili hun la so capability do nili leadership pilo nili kese out nili MOU wan lo non madai to 600 malo panta malo jakong awan para 3 larfun 30 department executive power legislative power komalo nili tum mati 1985 la so MOU pen mati so we strengthened 600 by empowering executive power, legislative power, by amending the 6th provision. We have done it. We have done it. Mitum sila so bangi ke claim. Asini ligay du che song apin polo pini 1986 pen non putan lisang sala. PGR tan ilitum border long ta give and take long. Chief Saba cheram do si pini stop lo. HD pawen ang bota nitum cheram do si hasota stop lo. Nitum terdu lo sor bana sor sonwar par. Anisi tara lang so give and take on. Nepulai cannot decide. This matter is solved in 1951. La kela then there is no dispute. Dispute or debate away. You can talk only on how to establish peace, unity. La bangna chingki me pusi chemi san pulo. Chemi sa na se pulo. Karbi anglong rajok no da ko titela moi no purim. Che chagre se do joy mati. Komaro la che kacheso. Reality pe pine claim mang no pe. Nitum se claim. Oh nitum kado e dokumento. La si pinda kalam kale se pini karbang no ratu mangke. La so crucial la por bangke. Nitum mata pakang, mata parsikti jing pensi. Inu take a reset. Inu fair leader. Strong leader. Political leadership ki puni pini karbang no ratu ingwai na. Lasi nili, laso political leadership ki pija van, carbon nationality reassertion, laso putot jakong, laso kache song pangtangi panse nili so election no pini ki thodu. Ase ratum mata krang nang ne, tangka ma pen patay nang ne, ilitum laso putom jongsi nili pan jongsi lang tum bear prote it will go in favor of autonomous state. In favor of carbon nationality movement. Lasi la ke ha BJP long leke jor tum man udum leke berlo pate karbeng long leke jor udum leke berlo long te lake haula ahoya doi bangan ke peglo. You are selling land. You have permission to there to sell our land. If you mane bottom jongsi you push your finger in the lotus bottom, then you are given permission to them to sell our land. Lalu mati, langsung dahulu, even same Congress langsung. Lape ada regional party, alida atum, ada tu langno. Esam ke PR belum naik, esam PR belum naik. Oh, Indian citizen ke kadua, eraset naik. This is our real character of regional leader. Lase genuine leader naik, lase nili, so represent lopini, lase nili longni mesti pen todun, harogato mesti pen diplomacy. A diplomacy long, dake take a red of intellectual to pick, organization do culture, literature claim to mention law, culture claim to mention law, student, youth, carbinist, patriotic, atum do, la penda employees tum do, category do, la say diforat atum, nilifan, category ratuan, atum, nilifan, non esam ke, tibular janong good people, la pen nilifan, nang pai popusi, nilening chet happy. Atum kado e pada, suri kadom.
Pide tulang mo. तो सर Oh. तंगते नि थोम वलो Oh. लसी नाइली ला कैंपेन के दाम हो रात तुम पब्लिक तुम कोसोनो सर रिस्पोंड Nililong atangga mahave apen nililan workers la pusan doe sidameli door to door village to village la se kaddo beta handbrake ningang lang kaddo beta karbe mina ajak kong kecewan tu ye ban ke nilipan kita mana tim ini support lo di fu pen ini intellectual food long pegi di culture claim atum literature lamet lam chong claim atum lapen chakuri claim atum lapen all intellectual kita kere doan tu lapen la khe song doan all national organization patriotic community mandi khe ching ontoke nilipan piji la sonang ring theta di fu long pen di trimanda son boja ta nilifan ada jagata bda reject lapen BJP tum pini market pajutlu itu economy pura collapse lo itu market collapse lo kinam kena bangwel lo purchasing power beda lo se bojara sorta lo Robindra Rong pe lo alternative ke se kado itu ni support puse तंगते नाली हाई वेजे को नि चे थे दो ne confident do को अन वोट पेंसी नाली हाई जी को lava nili protected ita I will get mane big margin तंगते सर इथे लाम नॉन के दिफु मते कार्बिंग लोंग के रीजनल पॉलिटिकल पार्टी के ASDC पुनस्ता में बीजेपी अलों से चिराब दुन पॉपुलर ला पेन एपीएचएल सिस्टम में कांग्रेस पेन से अलायंस लो ऐसे ला कार्बिंग लोंग रीजनल पॉलिटिकल पार्टी पु कचिपु तुम ला नेशनल पार्टी लोंग के चिराब दुन ला मते अलायंस के दो को पुथाक नंग लिहिन पेन को पिला सर lain ote ne mo beta pu bomlo etum da political authority karbia kai tum jo se jawan tu nahi bolte nil tu masom genuine patriotic amoni da tu national party character we pin tu la son mun tu arja puna la no ne jawe ni lin wesar jable ta next bang ke la so bang ke ni tu mul pon po la pen karbi tu ne so charja vetnang po la si la bang ke chok chelo ऐसे से support directly po bang ke chini lo mati hempre kalam ke mana hempre kalam se perde for the interest of the people of Karbi Anglong ne pachini la chatum bebore cheklo council delegation na CM led by CM MP MLA la pen la sort of joint rong p la sort of winter on to Umit Sapan pulo regarding the implementation of 244 बोला 244 के लिए मेरा साथ नहीं आना है हम बात नहीं करेंगे तो 244 के ऊपर हम बात नहीं करेंगे दूसरा बात हम बात कर सकता है लेकिन 244 छोड़िए जो MOS जो अभी हो रहा है जो इम्प्लीमेंट हो रहा है उधर में क्या डालना है क्या देना है हम आपको पूरा ये जिम्मेदारी से हम कहा अब आपको आप लोग को बोला है ये हम करेंगे कॉपी में पढ़ा करी लो अमित शाह से बोलो अमित शाह आपको डाल लो तो पूरे तो इम्प्लीमेंट करने वाला नहीं ये बीजेपी सरकार कोना ट्रिपटाइट से 2 लाख में टेजा कर already done away SSC to mata la sei la ke tum buji pa me ka nahi hai ne pu bang pani sra organ ni taninge pani sei monto ka lampai pe pen seninge ai ka beng mo to master to mo support ko lampai pe mati amuka tuli ramot inde ho lage lampai pe mati jongse nang ya bode cabinet decision no recommendation degi pathai no lapen Rahul Gandhi tum da ada parliament no nge hai you are leader of the opposition you raise the issue why the government is not implementing 244. He should speak in the assembly, not in the crowd, in the election rally. Yes, election rally ke liye so mane na tum practically sincerity chipak lango la se kar beempre la se lo kar be harat thut pak pe ye tum kapre kap ye tum la dak kar be anglong ke la pe na bereempre ka parma koma ba se pima pamanji maempre kani ga dom se dison en popo anja kong chewa chewan teklo ploteempre klopo